Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket naggapo ken ni pagayam Marlene iti Quirino Province. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kaya't nilakay ko ti agabroad, idi nagigiddanan ang nag-eskwela, dagiti talo nga anak mi. Dua iti high school, kan may samot iti elementarya. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Marlene, dito'y drama tayo. Dear Mr. Lonely. Ay, narigat una yung tibiyag tayo. Naputdan tayo manan iti kuryente. Kababayin pa'y kit din kadagiti kakaaruba. Tanang kasipsip ngat dahito balay. Inakumutang kininanang iti pagbayad tayo iti kuryente. Mapan ka manan umutang. Adun ti utang takan ko na. Mabayadak to amin dagita inton makabroda. Ipilit mo talaga ti agabroad. Anya nga iti mapasamak iti panagbiag tayo. No adak lang dito'y apa extra iti trabaho. Walter, di mo ka dinadamdamag dagiti nagsinang agasawa. Gaputa nagabroad ti maysa. Sana mapasamak na ita kadata, Marlene. Tsaka itulok. Iso nga ituloy ko ti agaplay. Kaya't ko makapana ko na dagos. Tapno saan tayo nga agrigrigat akastoy. Ni Walter ko mati umay. Ngam kalat ang nagpa-Manila. Tada ka no interview na. Ha? Apa yan nagpa-Manila? Agab abroad nanang. Pinalubusan batlaan. Anya ngay kat naputdan kami manan iti kuryente. Ay, kanayon batlaan ang nakasta. Iso nga ron nga imbaon nak ni Walter nga umay bumulod iti kwarta kada kayo. Bayadan nanto kano inton maka-abroad. Pagpaagas ko kumada iti kwartak. Ang amanya ngay, ipautang ko na kada kayaw. Tamas kasapulan nyo mat. Agya amanak, nanang. Kumusta ti pa nag-apply mo, lakay? At dan employer ko. Bakit? Nagbihitan? Ado ka no ti kasapulan da amang mangged. Iso nga inalada kami adagos. Adda ka duam? Wen bakit? Adda na amok ang agayem ko iti Manila. Paadamot lang nga Ilocano. Nasaya at matto kasta. Barang agiddan kami nga ag-flight. Agpada kami nga miniti kumpanya. Ay nalakay. Yapuram ti mapan. Kasapulan tayo at talaga ti kwarta ita. Ta dumakdakkelan dagiti anak ta. Nagpawitan ni Walter, nanang. Isa nga umay ko bayadan dagiti amin nga utang mi kata kayo. Ay na, nagsaya aton nga inokasta. Kat, kumusta nga ni Walter ijay? Mayat ka no di nangala kadakwad a kumpanya, nanang. Kompleto da iti pagyanan. Di laang kanan da tigatangan da. Saan ba't la marigregatan ijay abroad? Saan ka no, nanang? Kat no idi nag-video call kami. Limok magpaikit di Ay, nasaya at nokasta. Ay, naksayan mo't laangan ti panagdandanag ko. Impakita na nga ro di pagtrabahuan na akumpanya. Ay na, naglawagayam, nanang. Kun ado da a Pilipino nga agtrabaho ijay. Aya, ay palagi pa tunggal agtungtung kayo. Aliklikan na ti sulisog. Sulisog? Ninanang mo, tilay bagbagan? Ay katuan mo't anak ko. Anda bang mangag kong ado ka no ti sulisog a babae di ta abroad. Saan namat siguro nga aramiden day ta, nanang. Agasawa kami. Kan addan anak mi. Mapanunot ng kadipay laang di agbabae. Anya ti maipay ko kan ka, ma'am. Siyak ni Marlene, sir. Nasurok ngayon ng abulan. Adinak inawawagan nila kay ko. Amok ang matulugan dak. Tada kayo ti agency na dito Pilipinas, sir. Kaya't mo asawan. Saan na kayo nga awakan? One, sir.
Si Mardang matan ti panagpatulod na kada kami iti kwarta. I-check ko dito yung record may tinagan na. Ang masigurado kan ka, nga amin ang maipatulod mi nga agtrabaho iti sa bali a pagilyan, kat adada iti nasaya at akasasaan. Tamamuan mi lata, no adada iti paggad. Kasta ka di, sir. Wen, tada kami ngamin ti madaksan, no baybayan mi ida. Nasaya at no kasta, sir. Daytoy, nakita kong ti profile na dito computer mi. Mayat mo ti kasasaad na iti lugar nga ayan na. Regular ang maititir ti sweldo na. Awan ti makita ka problema iti kasasaad na. Apay nga rod asaan na kami manlaang nga awagan. Dayta ti jak masungbatan. At damot day off da. Tapno maawagan da kayo kuma. Sir. Awan ka di tigayem na. Nga amamom amabalin mo akong takan. Tapno agdamag ka. Hello? Siak ni Marlene. Asawa ni Walter. Pasensya kan na disturbo ka. Sika lang amin ti mabalin ko nga awagan. Maawatan ka, Marlene. Mano nga minan abulan, asaan nga imawawag nila kay ko. Kat madanagan akan ko, ana. Kasta ka di. Kinapudno na, ag-roommate kami. Aday jay kusina, aglutluto iti kanan na. Adan sa papanan na. Mabigla nga, tayo nakayaban. Sige, katagyaman na. Uray siya, kat maladingitan akmat. No apay asaanan nga umawawag ni Walter kada kayo. Awanan, nanang. Saan ako namang namnamapay? Talaga binaybayan na kami ni Walter. Saan ka ko bang agpanunod iti kasta? Ada na kaibaga ka niya, nga dan sa kano babae na. Ay, unay mo tan. Dayta, ti pagbutbut nga ka mapasama. Kasano kaming kadagiti anak ko. Iso nga ita. Siya kung ti agbirok iti wakas. Ay, no kumata makatulong akpay balasang ko. Inak agpatulong kadagiti kakapsat ko. Jakman kayat nga aramidan da ito'y. Ngam kasapulan. Tapno saan kami nga agbisin nga agiina. Itatagregregat kan. Malagip mo ti umasidag kada kami? Manang. Idi paylaeng binalaagan da kan asaan aday di klase a lalaki ti pakiasawaam. Tanaesem iti babae. Ngam anya ngay. Sinurot mo lata ti riknam kat nakiasawa ka kan kuana. Napan kayo pa'y nagyan iji ayanda, tapno sanda ka ama pakibyangan. Di pa'y anapasamak da ita, manang. Saan mo kuman nga isublipay? Nagabrod nila kay mo. Ngam nagsardangan ang nagpawit iti kwarta, tada babae agas-gastusan na ijay. Wan, manang. Kat ita, umasidagkan kada kami. Tapermi arigat mon. Tulungan da ko, mamanang. Ay, sige, tulungan da ka. Saan da ka mo tamabalin abaybayan, takabsat da ka kat nga rod. Ang anong sama, ti aglako-lako. Aramidot day tamanang. Agyaman tamatulungan da. Nalpas ko man ti kontrata ni Walter. Kat nakaawid ko man dito'y Pilipinas. Wan, nanang. Ngam, awan mo't. Saan mo ta nagaw-awid? Kat kalpasan ti mano atawan. Saan tayo nga amo no nagawid dito'y Pilipinas? Asaan ang nagpakpakita? Wano, adapay lang iji abroad. Ay, Jack abo, no anya ti panunutak, Marlene. Panakunak, nagawidan dito'y Pilipinas. Ngam, sabali tinagawidan na. Ay, sa dino kumangay tinagawidan na. Nalabit, iji balay ti babae na. Uunay mo ni Walter.
Saan ang nagpampanunot? Imbag lakit din, tadadagiti kakabsat ko amang tultulong kanyak ita. Uri na kangagak iti agkakasakit asao. Ngam saan da ka binaybayan. Ay, Agpakolehiyo ako, nanang. Kabaelak gayam nga isa kadagiti anak ko. Uray no agmay sa aklaan. kaasi ka ba't, anak ko? Saan nyo ko maapanunutan dayta? Agpaimbag kayo kiti. Tapno makarwar kayo diti ospital. Naimbagnal daw mo, Marlene. Kasla mabigbig ka ah. Siyak di gayam ni Walter G. abroad. Malagip na. Ay, Juan. Si kagayam di ka video call ko iti. Umay ka. Umunag ka. Agyaman ah. Agtugaw ka. Pasensya ka diti balay mi. Diyak masango ti agdalos. Ngamin, mapanak aglaklako. Kinapudno na. Biniro ko pa daytoy balayo. Nagfurgudak ngaminan. Ah, kasta ka di? Wen, nakaurnungak ngaminan. Kat plano may kan ni Mrs. Amang ipatakdar kami iti negosyo apagrugyan mi. Nasaya at man kasta ti plano yun? Ni Walter, nagawit ka di dito'y balayo. Saan mi anakit kita? Saan ang nagawawit? Ano kasta? Nagawid iti balay ti babae na. Day tama ti atap ko. Saan ko apirpir dyan? Gam idi nakaawat iti dakkel asweldo. Sa balin tinararamid na. Nagsugsugal. Nagbabae. Katidyak kayat nga inaramid na. Binaybayan na kayo a pamilyana. No idi, uray aklagsang sangit. No mangmangag ko dagita nga istorya. Ngam no ita, timmang ka na day ti puso. Iso asaan ako na masaktan pa'y. Ay, namin ano abi nagbagaak. Ngam saan nakadengdenggan. Inaramid na latati kay kayat na. Isu ngamin ti pagragsakan na. Isu asaan apa anawa. Nalipatan na kami anaming pinsan. Naragsak nga ta. Kalpasan ti inaramid na kada kami. Ay, ano siya ka? Mabainak. Uray ka ano man. Jack aramiden day ta iti pamilyak. Imbagkan ka, tadaan ka iti kasta ka panunutan. Nagasat unay ti asawa. Sige day talaan ti umay ko ibaga. Agyaman na iti panangipakaamom kanya. Marlene, nukas pangarigan, isubli kung tibulod ko abiyag. Ibagam tulatan ka ni Walter. Nanang, at idog pa iti biyakyo. Nakapsuta ko, balasak ko. Marikrik nak, asaan ako agpayagpay. At idog pa iti biyakyo, nanang. Awatam ka di pa'y ni Walter. Nukas pangarigan, tagsubli pa'y ka na kayo. Nanang. Ikarkararag ko, asapay ko Tagbalbaliw ni Walter. Katsublan na kayo a pamilyana. Nanang. Mailiw ako na yan kag ko, anak. Ngamsaan tayo mat nga amo. No sa dino, ti ayan na ita. Napaggraduar mo ti inauna nga anak mo, Marlene. Wen, manang. Kat ko na namot nga ituloy na kano ti agadan. Agberok iti trabaho na. Kat ison ti manggastos iti panagtuloy na. Nagnakamat tanday ta nga anak mo. Wen tapagadalag pa'y matagiti kakabsat na. Ay na, agi na nakamatan, Marlene. Napigsaak pa'y. Amo, napigsa ka pa'y. Ngam sikat iti makder nga ama kan ina kadagiti anak mo. Agasam ngay arigat dayta.
Kasladyak pulos marig na tirigat kumanang. Tanakitak mat asaan anasayang dagiti sakripisyo. Tanagagat nga agadal dagiti anak ko. Saan ka di pa yan nagparparik na ni Walter kada kayo nga agiina? Panagkunang, saanan nga agpakita pa'y dayjay. Naragsak sigurong itibiyak na. Linipat kon ti ayat para kenkwana. Saan mi matan nga orayan ti panagsubli na. Asino nga ta ayat isa nga ili. Sapay mapana ko naglako. Mabitlaan. Ha? Tulungan ako, Marlene. Walter. Ado, tinagapuak. Masakit ako na eh. Tulungan ako, Apay na da ka dito ospital, Marlene. Manang. Asino din yung ospital mo? Ni Walter. Anya? Nagsubli na dyan lalaki? Maasyanak, gaputan na kapsot. Madama nga eksaminan dagiti doktor. Di la mabait? Itatagsaksakit? Sana kayo lang nalagip? Di mo pala pinapanaw? Manang. Napuskol ti rupa na. Sininaan ka nun si babae. E di saanan ang makaidad iti kwarta. Imut-utang ka nun iti pinagplete na. Tapno makaawit ka da kami. Awan babain na day ta lalaki. Papanawam kit di. Sa dino kumatipagkamangan na. Pimusayan ti inana. Isu at tulungak, manang. Adu ti mangmangeg ko apanangom si kanyak dagiti kakabsat ken kakabagyak. Tainawat kumanen ni Walter iti pagtaengan mi. Maasyanak ngamin, taimbaga dagiti doktor asaanin nga agbayag pa iti biyak na. Gapo iti sakit na. To'y pagayam mo, Marlene. Marlene, pagayam ko, masakit nila kay mo. Kat imbagan ti doktor ti kasasaad na. Ala, aramidem ti responsibilidad mo, kas asawa. Takasta ti na Christian Juan nga aramid. Ano sa mga iwanan? Saan na kayon amatulungan a pamilyana gapo iti sitwasyon na? Ngem ti Diyos ti makaammo amang subad iti dayta nga aramidem. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Marlene iti Quirino Province. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lovely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod ni pagayam Evelyn iti probinsya ti Quirino. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Agtawanak iti 35 adda kaayan ayat ko. Sangapulon atawen ti relasyon mi. Simango iti nakaro apan nubok ti relasyon mi, idi na destino ni Kevin ijay bataan. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Evelyn, dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Hello, babe? Oh, Anya dyan text mo ama idestino ka iti bataan. puno day ta. Kasarsaritak dito ni Mami. Agkita ta, tapos ipalawag ko ka. O, sige. Urayak nga rod, tagsarita tantumanan. Bye! Amom ka dino anya tinarigat, no agin na dayo ti agayan ayat? Amang ano makasarak iti sa bali. Sangapulon at tawon ti relasyon mi. Isukat na katapay iti sa bali. Agkasar kayo nga minan, sakbay a pumanaw. Saan ka di anak kababain asyak ti mangibagakan kwa na iti dayta? Apay kumakababain.
Sa nga pulo na tawon ti relasyon nyo. Nga maalam pa lang ti agbain. Padasag nga ibaga. Oray simple lang akasar. Tapno sigurado asaan na ka nga isukat iti sa bali. Saan na kaya't ni mami pumanawak? Amumat ngamin asikat ti paborito na nga anak. Evelyn, makauray ka kadipay. Mano kadipay atawan to uraya. Diyan ka mo. Duwala siguro atawan. Anya nga tanong kasartan sakbay a pumanaw ka. Uray simple laan. Diyak pa'y nakasagana ita. Ay-ayatan ka. Kat diyak kayat asimple laan ti kasarta. Kayat ko, tay kanginginaan at rahi di boda ti isuot mo. Sana basta-basta akasar ti ipaay ko kan ka. Kasta kakapatag kanyak, Evelyn. Talaga ka di amapan kan, Kevin. Kung manong, nakasaganan dagiti gamit ko. Ken ada ni Evelyn akaduam amang itulod kanyak iti terminal ti bus. Evelyn, palubusam ka din ni Kevin nga umadayo. Anya ngay no isumot ti kayat na manong. Nagdadakkel dagi tabag nga awit mo. Kaslasan ka nga agsublipay. Ni manong met. Huwag gayam. Yung kakasarita ni Mami Jesselid na. Tay-tay pa nga agsangsangit. Agsangsangit manan. Saan na ngamin na kaya ta pumanaw ka? Sige, tayo nakasarita. May ka, Evelyn. Inta kasarita ni Mami. Panawan na kunti anak ko. Mami, di ka din nagsangit. Nadagsuntirik na ka pumanaw, nagsangsangit ka. Mami, siyak ni Evelyn. Di kaayan-ayat ni Kevin. Malagip nakpay ka di? Sika ni Evelyn. Nagpintas ka gaay ang palasang ko. Agyaman nak, Mami. Kasta umisam ka. Babe, kanayon mo kung mapasyaran ni Mami dito'y balay, ha? Uray linawasak nga umay dito ay Kevin. Oh, nangigyo, Mami? Ala, agan-anad ka iji papanam, anak ko. Di mo baybay anti sa lunat mo. Naitulutan ni Kevin. Nakalugan matadagos iti boss. Wan nga rod manong. Ay, pampanunutak lang ti relasyon nyo. Agasam da ita. Sa nga pulo at taon nga agayan ayat kayo. Diyak matimpagarop amadanon mi ti kastoy kabayag a relasyon, manong. Saan kami mat ngamin ngagap-apa? Maawatan mi ditunggal maysa. Da kami kan ni misis ko, 5 salang a bulan a nagayan ayat kami. Sakbay a nagkasar kami. Adan sa talagat kasta, manong. Awi sa mo ni Kevin nga kasar kayo. Nabayag una yun day ta sa nga pulo at awen. Duapay ka no atawon ti urayak, manong. Duapay atawan. Makauray ka pa iti kasta kabayag atawan, ading ko. Anya ti pampanunutan na ayaday ta a Kevin. Tadi nakapayla ikalaysa. Iday ka pa'y asap sa pulon. Sa dino ay tinapanam. Imawag namin ni Kevin. Sapay nagbayag ka nga awan. Kasamo, nagadumot ngamin nga istorya na may papan iti trabaho na. Namiss na ka lang, dayjay. Ay, agasam, day ta nasurok amay sa oras nga awan ka diti opisina. Di mo pigsaan. Ang mga numangag na ka ni boss. Di na kala maawatanan. Kat imadayo nga ron, di love of your life. Kung nakarod asaan arumbang nga umawawag during office hours. Kat, kaya't nangarod amang nagtaboses mo. Nakakulkul eh. Uray ti rabi. Agkaraawag. Isupay ti pakapuypuyata. Kaya't nasawan. In love apirmikan ka. Mami, mangan kan tadda bisitam inton madamdama. Sino day ta bisitak? Ni Kevin ka di. Isuti kayat ko amang pagan kanya. Mami, amumet, napan iti adayo ni Kevin. Kasta ka di. Ay, nalipatan manan ako nakon. Isunsan day ta di bisita, Mami. Mabit lang tayo naklukatan tiri daw.
Kumusta, Manong? Umunog ka, ading ko. Kunak mo inton malam ka nga umay. Day off ko ngamin ita. Iso na sapak nga imay. Kasta ka di. Umay ka. Mapantay ti ayan ni Mami. Pakpakanak namin. Saan na kayat timangan? Tani Kevin kano ti kayat namang pakan kan kuana. Mami! Addan ti bisitam! Kumusta kan, Mami? Sino ka itayon? Siyak ni Evelyn. Di kayan ayat ni Kevin. Auon, palagip ko. Manong, siya kun timang pakan ka ni Mami. Kababain matkan ka. Saan? Anya ka ta kababainan. Sa bagay, awan ti sabsabali kada tayon. May kamang kanton iti pamilyami. Dahito'y tilitrato ni Kevin idi ubing pay. Kita, Uy, naglukmagmat gayam idi, Mami. Wan, kadno nalaing nga minamangan. Ngam ita, kimutong, tanagado ti trabaho na. Kan napili nga minan iti makan, Mami. Adon ti di na kayat akanan. Ay na, agyamanak, tayo may kasi marungkar iti balay, balasan ko. Kasla ni Kevin ti kadwag, gapo iti kadam. Tangay nalpas kayon anangan, tumaran nyo mo tandag ito'y agas yung nga insagana ni Manong. Nagadunda kita tumarag. Karaman pa'y ngamin dito'y dagiti vitamins mo, Mami. Adto iti danom, agtumar kayon. Uwan, balasan ko. Tumarag amin, tapno pumigsa. Agyaman na ka, Evelyn. Tay may mo binisita ni Mami. Nakaragragsak, kadayjay. Adu tikinan na. Impakita na pa'y kanyak dagiti idulduli na pictures ni Kevin idi ubing pay. Katno kanayo na nakapandag ijepungan na dayjay alitrato. Nakitak nga rod, Manong. Madamag ko man. Adalata ka di komunikasyon nyo ka ni Kevin? Adda Manong. Kanayon nga umawag kan ag-text. Nasayaat mo't no kasta. Rumbang laeng nga agtali na tinapintas a komunikasyon nyo. Ne, apa yan? Nagsuyab ka mo na makisarsarita kanya. Kasano kat parbangunan. Adda pa'y trabaho. Kan adda trabaho. Saan ka di? Wen, yan kayat ka pa makasarsarita. Babe, ado pa'y tibigat pa nagsarita ta. Sige man lang. Maturog ka nga rote. Katuray si kamot Awan gayam. Nagyaman ata binisitam ni Mami di balay. Istorya kanya ni Manong ko. Saan ka di nagkariakan ka? Amapan ko bisbisitaan ni Mami. Isong aruta mababain akon. Tas sikat ti mga raramid iti responsibilidad ko para kini Mami. Mabain ka pa'y laan, Mat. Kat imbilang kung to'y bagikas pasat ti pamilyayo. Good night nga Roden, babe. I love you. I love you too. Good night. Awan sa awag kan ka ni Kevin itaan. Imbagak ngamin asaan nga umawag no dak diti opisina. Tado ti trabaho tayo. Ay, pudno day ta. Sapay agmon monitor ni boss. Ay, iso nga rod. Narigat ti maungtan anya. Kat, kumusta gayam ni Mami na anapan mo sinarungkaran? Nakapsot. Nagkusim amangan. Ngam, amo, idinapanak ijay. Rimagta kan nagadu ti istoryana. Amom, marignak ada kayo at talaga ka ni Kevin, ti agkagasat. Kita man dita, paborito da kapay iti pamilyana. Kinunampay. Kasta mo ti marikriknak. Iso ti soulmate ko. Ay, inidapan ni Kevin ti cellphone na. Saan na ka na nakasarita, Evelyn? Sana bale, Manong. Nakunam ngamin, asaan na kan awawagan? Uwan nga rod, Manong. Ngam, adon nga awag kan text ko kan kuana.
Di namatan kaya't asong batan. Apay nga ta. Adda ka di sa inyo anak kinawatan? Awan mo ti amok. Kalaat mo't latan ang nagsardeng na imawag. No siyak ti umawag kan kwa na, agriring mo ti cellphone na. Ngam, iddepen na. Bayam. Kasaritak to, maipapaniti day ta abanag. Mami, adda dito ni Evelyn. Ima na day tapat patpatam. Mami, mangmangagnak ka di. Masapol sa manan, amaipan ito ospital. Evelyn, nagadayumanan titurong dagiti matam. Awan la taawag kan ni Kevin? Awan nga rod. Diyak amo no apay. Ay, anyamatan. Imbag kumamot no ibagana kan katirason. Dead maan nakalatta na kasta. Mabit lang ha. Sungbatak lang na ito awag ni Manong ni Kevin. Hello, Manong? Hello, Evelyn. Awanan ni Mami. Ha? Natayan ni Dirabi. Natayan ni Kevin ti sapsapulan na. Anya? Nasaya ata si Mang Tatkan, Kevin. Wan Manong, talaga naglibak. At ay Jenny Evelyn. Nakitak Manong. Mabitlaan. Inaktanawan ni Nanang. Linabsan naklatan ni Kevin akas laawan nakita na. Anya mo tunday ti apa ng parparigat na kanya. Anya nga tayo ti basol ko kankwana. Siya kun ti umasidag. Nalapit. Agladladinit. Gapoy ti ipupusay ni Mami na. Kevin, makipagladingit ha. Amo ka nasakit kan ka tinapasamak. Kat... Mabalin ka di, Evelyn. Panawan akpayla. Jak payla kaya ti makisarita ita. Nasakit ti ipupusay ni Mami. Ngawanak iti sibay na. Sige. Maawatak ti marikrik nam. Panawan ka pa'y nga rod. Evelyn. Ag-awid akong Manong. Kevin, pagawidem ni Evelyn, sipon ng rugi ti lamay, at dito'y balay. Manong. Apay adi mo kasarita. Manong. Ita, papanawam latan akas laawan anyaman na. Anya ka, bakla? Nagsakit ka ba't nagsasalita, Manong? Sikapay akabsat ko ti mga ibagakanyak itikasta. Agsarita kayo kan Evelyn. Itamot lang. Dudwata dito likod ti balayo. Kat awan makangag iti anyaman na pagsaritaan ta. Ita, ibagam kanyak ti pudno. Apay adin akong inawawagan. Adda ka din nang isukatam kanyak. Awan sa bali, Evelyn. Amo matasi ka lang ti babae nga inayat ko. Ay ayatan nakadipay wano saanan. Ibagam kanyak tapno amok ti aramidak. Evelyn, awan sa bali a babae iti biyag ko. Ipasigurado kang kadayta. Naamiris ko lang. Ajak kayat ti commitment. Nasurok asa nga pulo at tawantan. Ita, kasta ti ibagam kanyak. Sorry, Evelyn. Awan nga mintured ti pakinakam ko amang ibagakan ka idi. Saan ka nagpakpakita kanya kiti oray ka ano man? Nasakit ti inaramid ni Kevin, Mr. Lonely. Ngam na amiris ko ano jak pakawanan. Siyak matla ang tagsagrap itirigat. Gapo ta nag-break kami kini Kevin. Adun ti agar-aram kanya. Daytoy man ti kapadasak. Tuy pagayam mo, Evelyn. Evelyn, pagayam ko, raamak ti kinatured mo
anang sango, itinagbalin a desisyon ni Kevin. Tuloy lata ti biyag, uray no nasaktan ka. Kinunam nga do dagiti agar-aram ken ka. Ngamnas ken asiguraduam, ajay pangital kam manen iti ayat mo, ket saan na akabuteng ti commitment. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Evelyn, iti probinsya ti Quirino. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken itimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket naggapo ken ipagayam hana iti San Fernando City, La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Agtawonak iti 25. May saak a sales lady iti department store. Jasper, tinagan ti boyfriend ko. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Hana. Dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Kita ang tiladawan ti boyfriend ni Hana. Saan ka di agwapo? Ay na, kasla artista. Edited lang data picture. Kasan mo nga ibagam nga edited? Kat nagnisid ni Hana dita? San nga edited data? Talaga agwapo ti boyfriend na. Jack mamati. Apaya saan ka amamati? Gapo, tanangisit ni Hana? Kunakmat nga edited lang data. O sige, ibagak ka ni Hana nga iyam amuna kan kati boyfriend na. Sige man nga rod. Numapasamak dayta, ilibre na kami kan ni Hana. Oy, nangagot ipagsarsaritaan nyo Daytoy man ang babaita. Saan kid din amamati, agwapo ti boyfriend mo? Ay, ibagang man kan kuana tinagan na? Ni Jasper. Ay, kung nagtumat kan ka. Jasper tinagan na. Nangag mo. Ay, Hana, awagan man kit di. Ay, ada trabaho na. Paumayam dito inton bigat. Tapno makita ni Jessica, apud no ti ibagbagak. Sika talaga. Pinagrurod mo man ni Jessica. Kasano, ipapilit na kit din nga awan boyfriend mo? Kat bay amlatan ano kastati kayat na apat dyan. Hoy, saan nag-apaabak? Tamok nga da boyfriend mo. Kat ay gwapo Day talakit din, di pakiap-apaamon. Hoy, saan nag-amakiap-apaan niya? Ibagbagak laang tipudno. Bayam nga umapal day ta a Jessica. Ta iso ti awan love life na. Kasanomat ngamin. Super duper toxic ngamin ti ugali na. Asino kumangay ti mangayat ken kuana. Oh, sweetheart. Apay akas taon iti panangmingming mo kanya. Ada ka di rugit iti rupa? Awan. In love kan sa mo tunay kanya kon. Dakas ka di? May mayat manin ay. Mas dawag laan. No apay anak ka dita ang nagpipintas sa babae. Ngamisyak pa'y laang ti inaram mo. Imbagak matankan ka. Asaan a kinapintas tikit kitag iti babae ngayon nakayatan. Di ugali tinapatag kanyak. Uwan gayam. Kan may say, para kanyak. Sika ti kapipintasan a babae. Di nakman bulaan na kasta. Pudno ti bagbagak, sweetheart. I love you. Laglagi pom dayta. Awanin ti sabaling ay nakayaten. No di si kalae. Hello? Hello, Hana. Ayan mo. In-text ko matkan ka nga daak dito restaurant. Kadwak ni Jasper. Ke, apay nga mawag ka? Pinag-order nak iti makan.
Ada icherwar. Adamot ka sarsaritan na. Ha? Kaya't mo asawan? Pinanawan na ka? Jak amo no asino jak ka sarsarita na. Nagbayag na kag sarsarita. Ay, kiting kaayabanan Ibagam, orderan ti kanan nyo. O sige, inakayaban. O sige ha, awagan kan tumanan. Bye! Wen, naskan nga kita ta iti personal. Jasper, na-orderan dagiti makan. Bye. Dapat aramidek. See you. Asino di kinasarita? Nagbayag kayo anang sarita. Ay, di barkadak. Ala, inta manganan, sweetheart. Hi! Hello. Good morning. Good morning. Sige, mapanak payag time in. Sure. Ay, daman pa anak kaisom na diya babae. Nag-good morning pa'y kanya. Karkar na. Good girl nga tan. Good girl? Hay! Awan lat amukon nga agbalin a good girl day a babae. Nakaisam itay si Mang Pata. Uray siyak. Inisuman nakmet. Ket nag-good morning. Nga, sa anak asimong bata. Taamok a plastic day ta babae. Saan ka di abawal ti cellphone no madama ti trabaho? Katmuan talaga mat abawal. Apay nga ron nga agus usar iti cellphone ni Jessica. Ay, day ta nga ron katikarkar na. Napigsan ka di iti bossing. Ay. Oh, kaanom nga awisan ni Jasper dito ay tapno makita ni Jessica. Ibagak pa'y kan kuha na Paumayaw mo na dagos. Tapno paapalan taman day ta babae. Jasper, kasano tangag sarita? Kaday tamat agrep-reply kadag iti message di ta cellphone mo ti aramidom. Idulin ko man lang ti cellphone ko. Unusan, i-off kon. Tapnusan kan nga agreklamo. Asino nga min aya day ta ka-chat-chat mo? Awan, barakadak lang day, Jay. Embes ko mga ag-enjoy ta, iti kaadata dito'y park. Huwag ngagpayson niya. Nagmayat dito'y park. Nagpipintas dagiti sabong. Kas kapintas mo. Apay ngagmisuot ka. Di ka madanagan. Saan ka nga isukat iti sabali? Mabalin ka di nga umay naktudagasan iti trabaho intudbikan? Anya nga oras? No, agawid kami Amo mo ti oras ti pa nag-aawid mi. Una, dahil talagayam. Orayan ka. Kadnas kan amasapa ka nga umay. Yes, ma'am. Yam amo ka kadagiti katrabahwak. Ay katnas kan nga ron nga agpurmaak. Tapno saan ka maibabain, sweetheart? Oh, anyan ngay. Ayan nga ti boyfriend mo. On the way ka nun. Ay, sigurado. Makigtot day ta Jessica no makita na ti boyfriend mo. Si Kamat. Umapal kunak kuma. Si Kamat nga min. Dagulit ka. Iso nga aramidat man langan ti bagbagam. Katmuna. Tauray siyak. Kaya't kumat makita iti personal ti boyfriend mo Wen anya? Picture laang tinakakitaam kan kuana. Ay, Jack man amukan ka. No apay asaan mo nga i-post iti Facebook. Saan ko nga ugali ti agi-post iti Facebook? Ha? Isudaytan. Ay na, gwapo talaga. Isudaytan. Asit kanta. Jasper, nasaya at tadakan. Hello, siyak ni Joanne. Siyak ni Jasper. Kat iso ni Jessica, ti katrabahuan mi. Hi, Jasper. Ha? Apay anakigtot ka, nakakita ka ni Jessica, Jasper. Agam-am mo kayo? Wan, agam-am mo kami. Agka-chat ta, saan ka di? Ha? Anya ti mapaspasamak ditoy? Sige. Mapanakon. Jasper! Urayin hak! Jasper! Ay! Anya ti inaramid mo si kababaita? Basol mo. Apay nga may ipaspasikat yung kanya. Di inad ko iti Facebook. Nag-chat kami. Ita, da kamin, anya. Anya? Ay na, ipungot kansan. Aga-agaw ka iti boyfriend.
buwenen. Basol ko. Ay, bagak ngamin tibuang anagan ni Jasper ka ni Jessica. Kadyak mo tiyang pagarok nga i-chat na. Iso ga ayam dyan kachat-chat. Kan kain inawag ni Jasper, ija restaurant. Dahil toxic a babae. Wan. Mapagsisilpo kong lagi tipas pasamak. Ay, basol ko. Siya tumot ngamin. Ay, onay kan, Joanne. Ay, jak man na nagpampanunutan. Hana, pagkawanan na kumaan. Please forgive me. Kumusta nga iti trabaho, mahana? Ay, makabanog, dagmalmalam anak katakdar nanang. Idi pa'y ngamin nga ibagbagakken ka, anarigat ti agbalin a sales lady. Oh, anya nga ita. Marik na muntirigat na, taaddan varicose veins mo. Mon nga ron. Balbalakadan ka idi iti rumbang nga aramidam. Ngam di naktumot ikaskaso, anak ko. Pangalak ngay kumay ti pag-eskwela, nanang. At damot damanang mo amang gastos ken ka. Panunutok pa'y Nagadaw ti mabalin mo apag-eskwelaan dito'y lugar tayo. Di mo ko na agbakbakit kalatan nga agse-sales lady. No addanton edad mo, awanton ti mayat amang alakan ka. Mayat pa'y laang ita ata ubing kapay. Gaminton bakit kan. Apay, agtak-tak der kakadipay nga agay-ayab ka nagururay iti customer. Nanang. Iso nga agpanurot ka na imbaghana. Di mo sayangan tinapintas agundaway. Girl, pag-iistoryaan da dito entero a department store, tinapasamak e dinaminsan nga aldaw. Anya? Iso matlagayam akita-kita handak lagi titad duma a sales lady. Ay, katamuklatan. Aday a Jessica tinangis istorya. Toxic at talaga day jay ang babae. Amok nga uray siya, katpirpir dyan nakmet. Kaya't nak nga ikatan iti trabaho. Oray si ka? Ay, so pampanunutek. Agresign naklangan. Agresign kan? Kat mo na. Apay pay lang agbayagak ditoy. Kat puro toxic dagiti katrabahuan ta. No, agresign ka. Agresign nakmatan. Hoy, di ka man nagsawi ti kasta. Pagadalan dak damanang ko. Awan plano nga agadal. Ngam plano nga agipatak dar iti beauty parlor ko. May mayaten tabos ko ti bagik. Agdesisyon tal anaimbag. Agresign ka kadi. Agiddan ta? Aman no makadlaw dagiti bossing ta. Kat maan ano ko ma? Kasano ni Jasper? Saan na ko nakasarsarita ni Jasper? Nalabit. Kay kayat na ni Jessica nga may disyak. Anya? Bayamon. Nasakit tinakam ko. Ngam awan maaramidak. Tanatagi ko ni Jessica ti puso na. Ay, agpapada amin a lalaki. Isukat adyak kaya ti makiayan-ayat. Gapoy ti dayta arason. Nanang, aginroll akon. Ha, anya ti kunam. Agiskwela akon. Ngam nasken atulungan dakiti gastos. Ay katwan anak ko. Ang kasanon nga di trabaho. Agresign akon Dua kami ka ni Joan agayim ko. Nasaya at ma. Broken hearted akpay ngamin ita. Kasano a broken hearted ka? Ay, insukat na ko ni Jasper iti sa bali. Ay, idi pailaang ngamin. Amo ko nasaan ang mapagtalkan na di lalaki. Nangisukatan na kan ka. Katrabaho mo't laong nanang. Ay, unay mo't daytan. Nasaysaya at nga umadayo ak kadagiti toksik at tao, nanang. Idi pa'y ko mga inaramid mo dayta, anak ko. Ay, mamiss ko da ito'y apagtrabahuan. Promise. Oray siyak mo't manumot atawan ang nagtrabaho ta dito Ay, inananusan ta nga oray basit to sweldo. Ni Jessica dayta umasidak. Anya nga tamanan ti ibagana? Apa nga nag-resign kayo? Agiskwela ngamin. Gapugan ka? Toxic ka ngamin. Anya? Bayamon,
Mapantan. Hoy, tinaklapdan hana. Kaya't ko lang nga ibaga, ti sakit tinakam ko iti daytoy a babae. Anya sakit tinakamot nga ibagbagam? Hoy, damagam pailaeng. Kat inagaw mo ti boyfriend ni Hana. Nalipahatamon. Joan, gusto daytan. Pudno mo ta. Aga-agaw ka iti boyfriend. Saan ka atutupan? Taado ti tao. Kanjak kayat amay katak iti trabaho. Ngam kukwak kita ni Jasper. Mayat kayo man, wano saan. Siya kun ti baro a girlfriend na. Kunakno asino ti adda dito'y sa alas. Si Kamot Gayam Hana. Rabien, apay asaan ka pa'y maturog? Agin inkodak pay lang iti project ko, nanang. Kanayon kan samot tenggang puyat. Kumutong kan Kasapulan nga agadalak na imbag. Sayang mo ti kwarta, agas gastosan nyo para iti panagadal ko. Kasta ti kayat ko amang ngagankan ka. Nasken alagpasam ti panagadal mo. Ikarkarigatak, nanang. Ay na, Hana. Dandanin ti graduation mo. Siyak to ti mang make up kan ka, Mabalin ka di asaan. Papintasan kan to iti kastaunay. Ay, wan Gayam. Nadamag mo ka din. Nakiasawa ni Jessica. Ha? Sino tinangasawa kan ko, ana? Ni ka di Jasper? Mamartek sa kalugaranda. Saan damat kat abimayag ka ni Jasper? Kat, kumusta ita ni Jasper? Awan mo tandamag ko kan ko, ana. Asino kumati at dadamag na kankwana? Bye-bye amon. Adumat ditang agar-aram kan ka. Ngam, Jack agapura ang makiayan-ayan. Agornungak pahing iti kwarta. Korek. Tati ayat, saan nga innapuraan? Kalpasan ti panaggraduar ko, nakastrekak adagos iti trabahok iti dakkel a kumpanya dito'y Manila, Mr. Lonely. To'y pagayam mo, Hana. Hana, pagayam ko, nasaya tinagbalin a desisyon mo, anang ituloy iti panagadal mo. Nasaya at met, ta imadayo ka, ta iti day nga inaramid mo, swerte, ti simmang baykan ka. Ala, sapay la ko ma, tag nanayunen, ti ragsak mo. Bueno, papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Hana, iti San Fernando City, La Union. Tampok dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kiniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely, Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket naggapo ken ni pagayam ay Linda iti probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat apay drama da iti pakasarita iti biyag. Nakiasawa kini Arman, uray no agkedked dagiti naganak ko. Gapo ta iso ti first love ko. Kalpasan ti mano atawan, naaddaan kami iti talong anak. Ijay ko ana amiris, no apay asaan akayat dagiti naganak ko ni Arman para kanyak. Bueno, papagayam, hintay denggan ti pakasaritaan ni Erlinda, dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. O anya, nalakong ka di amin nagiti isursur-sur mo adaing. Saan nga ron? Man-manuman ti gumatang ita. Ipaibos mo ka di pa'y dagita lakong? Wan ko takurang pwede ito yung naglakwak na igatang ko iti bagas kan si Daon mi. Ay na, agawid kan. Inkaanawaan nila kay mo ang makiin-inom manen. Anya? Adan sa foreigner nga intulod na iti isla. Iso nga ado ti kwarta nga igam na. Igat-gatang nan iti arak. Agawid akman nga ron, tadyak pa'y nangal daw.
Mabisina ko. Sige, agawid kan. Sakbay ang maibus amin na kwartana. Imal aldawan nga gininom kayo diti arubayan, ti balay? Kaya't minga road. Arman, agsarita ta di taunag. Pare, mailiw sa kan ni misis mo Una. Abay, mailiw ka kanya. Bakit? Ayan di kwartam. Amok nga da kwartam. Kat, napanakamot nagisuro-suro itilako ma. Ayan tinaglakwam. Awan naglakwak. Tawan gimatang. Yawat mo di kwartam. Tama pa gumatang iti kanan tayo. Awan apulos bagas. Unay kamatan. Napabiro ka mo kanyak ti kwartak. Awanin na. Anyang awanan? Inggatang mo amin iti arakan pulutan nyo? Itay kami pa'y bigat nga gininom ka dagiti kagayam ko. Ay, una yun na kina-irresponsablem, Arman. Amom nga awan ka nan tayo. Una ang paila nga ilibre dagiti gagayam mo. Anya ti ka na dagiti ubing no sumangpad naman ni padiskwilaan. Mapanak manin umutang iti kanan ni. Mare Erlinda, ada ka di pa ilakom adaing. Adupay, apay. Naibusan dagiti lako. Ado pa'y ti agatang iji-igid ti baybay pinanawak. Ingkalakwan idan. Naggapudan sa iti adayo a lugar. Imay dala ang nagbakasyon dito La Union. Kasta ka di? Imbag man mare, ta imbagam kanyak. Awan at talaga igatang ko iti kanan mi. Kunakon ket. Naibus ni pare Arman ti kwarta na iti arak kan pulutan. Inong tak nga rod. O sige mare, inakalaan dagiti lakok adaing. Nanang, makaturog manan ni tatang iji atidog at tugaw iji herwar. Nabartak ka di manan? Wan babi, anak. Isu asikan ti mapan sumakdo. Mabisin kamin kadagiti kakabsat ko. Wan, agluto akon. Ada naglakwak iti daing. Inggatang ko iti kanan tayo ita. Kastamot kan iti balon nyo inton bigat. Nasayat mo't nanang, nuaddan balon mi. Mabisbisinan kami di eskwilaan. Nureses, awan igatang may iti merienda mi. Ala, ingkan sumakdo, tagluto akon. Nanang. Apay nga awanan ti sidain. Sanak pa anabsog. Indolin ko dagiti daddoma. Sidaan dagiti ubing inton bigat. Irwar mo tamabisinak pay. Apay nga idulin mo. Imbag kumamat numangtad ka iti kwarta. Bukbuko damat no ada kwartam. Rumuarak man langan. Buisit kit di kastoy abiyag. Mayat ti agla ko itata Sabado, mare. Ado manon ti umay agpipiknik dito igid ti baybay. Wan nga rod. Isu nga inadok ti inalak alako. Sige, agsina ta. Di ta kaabanda, ta dituyak mat. Wan mare. Nilakay mo dahi jaya. Adda manon itulod na iti isla. Addan tumanen kwarta na. Ngam igatang nan tumanen iti arak. Ay na, di mo itulok nga aramidon na dahi ta kanayon. Naskan nga aramidon na dagiti responsibilidad na kas ama ken asawa. Babi, Apay nanang. saan mo na sumangpot ni tatang yo? Alas 8 iti rabi Ayan di plaslay, takaduan ng amapan mangbiro kun kwa na. Agar aramid dak iti assignment ko. Madamdaman to daytan. Awan kadwak amang sapol ka ni tatang yo. Napnapanan na nga tamanan. Ay, tsaka mo. Amangan no napan manan nakiinom ka dagiti gagayam na Mare, siga ba ite? Birbirukan mi nila kay ko. Saan pa'y nagawid? Adda ka di dito Nagiinom kami itay dito balay. Kuna naman nga gawid. Kunak nakaawid ay. Nagturturungan nan ngay. Nagawid mo't itay, mare. Aman ka po iti bartak na. Tila naging idaanan. Si putam analaing tiaglawlaw, babi. Ang mga adalaang dito'y kadaratan ni tatang mo. Una nang. Flashlight am di kas lagkot-kot iti ayang ti pontinyog. Ninsa amat tatang dayjay.
Isungak pa iso. Mapantay ti ayan na. Ha? Isungag pa iso. Arman! Uy, Arman! Agring ka! Danugan ka amin. Arman! Siyak na ito. Ni Erlinda. Kadwak ni Bobby. Umay kan, hiyawid na kan. Danugan kayo, Ketyo. Aglisi ka, Bobby! Ang mga numadanog na ka. Nanang, apay ngay, danugan na tamatan. Uy, kasano tama yawid ni tatang mo? Dangran na tamat. Buisit kayo? Binabayan daklatan ni Jay kadaratan? Ne, apay nga agungat ka, kasta? Inulusan da kamat Kan kasano amayawid da ka? Kadangran na kami mat. Bagbagiyo lang ti pampanunutan nyo. Apay nga ibagam ti kasta? Amumot nga isaksakit da ka kadagiti anak ta? Adulamin nga ibagbagam. Mani po dita. Amin amabirokak. Kukwak lang. Managim pubukod ka talaga. Sige, kanya-kanyan no day tati kayat mo. Tatang, tatang. Ikan na kami kumaiti balon mi kadagiti kakabsat ko. Kanya balo na sasawam. Igatang mi iti merienda mi Apay asak ti pagdawatam. Dumawat kayo kininanang yo. Bobby, umay ka dito. Unanang. Sakit din ti pagdawatan nyo iti kwartayo. Anya nga itar aramidon day tanalaing unay nga inayo. Bobby, awan pa'y balon nyo ita. Mapanak pa'y lagi sursur. Ada nakita ka kwarta ni tatang, nanang. Nakabulsa iti short pant na. Saan na kayo akayat nga ikan? Ano sa nyo pa'y laang day tisag kaysa kayo apandisal ka dagiti adding mo? Unanang. Numakala ko ak iti ado. Adun to ti balon nyo nga itad ko kada kayo. Agsasarunumot dagiti itultulod nila kay mo iti isla. Kanayon ko ang makita. Oray man ado. Kwarta na laang. Talaga saan na nga ititadkan ka? Ay na, mapan nala inom. Erlinda, ni Babin samat day jay. Anya ti aramidan na dito ay katadamot klase na. Agpalpalamamot ka dagiti agpipiknik dito igid ti baybay. Ay, anyamot tan. Ingka nawaan. Apay nga agpalamamot tan di anak mo. O sige. Bobby! Bobby! Anya ti aramidan dito ay. Nanang? Agpalpalama ka. Nanang? Rumpag ko mga adaka iti eskwilaan. Apay nga adaka dito ay. Awan nga min kwarta, nanang. Mabisbisin ako. Kaya't ko ti kumatang iti tinapay kan Diyos. Buisit kayo amin. Baglangan Tanaiyawid da ni tatang dito'y balay, nanang. Huwag nga rod, anak. Pinagtitinulungan da nga inyawid. Mabisin kami kadagiti kakabsat ko. Awan mo't nga rod naglakwak iti daing. No kayat mo, nanang. Mapanak manan agpalama. Ado ti turista iji igit ti baybay amang tad iti kwarta. Saan mo nga aramidan dayta? Rumba nga giskwela ka. Saan kang agpalama? Ngamawan mo't ngaminan kwarta tayo, nanang. Saan mo't amang tad ni tatang? Ayabam dagiti adding mo. Agsukat kayo. Tada papanan tayo. Sa dino ti papanan tayo, nanang. Mama. Erlinda? Anak ko. Iso ni Lola yo. Lola? Iso ka din dagiti apukok. Ay na, nagdadakildahan. Lakay! Lakay! Umay ka! Ada da Erlinda kan dagiti apukot Umay ka! Darasam! Nanang, nabdakkel ti balay da lolo kan Lola. Iso da ito iti balay mi. Simuro tak idi ka ni tatang mo kat imadayo kami. Baknang kayo ide? Principal idi ni Lolang kat soldado mat ni Lolong. Retired da itan. Iso nga ado ti kwartada. Nanang, kayat kunti agyan ditoy.
Jak kayatan ti agsubling agyan iti kalapaw tayo ijay igid ti baybay. Mabalin tayo kading agyan ditoy. Nagadumatan ti agsangpot amakan, mama. Ada ka di silebraran nyo kan ni papa? Ado pa'y tagsangpat. Tanagorder kami pa'y kan ni papa iti makan. Umay nga mindag iti kakabsat mo. Mabainag sang agpakita kad akwada. Apay kumamabain ka. Professional da amin. Maya ti biyag da. Idintuta siya. Nagkasang tinagbanagan ti biyag ko. Iti din na ni Arman nga asawak. Permi tirikat mi nga giina. Dantan hindi ikambangan. Nasayaan mo, tanalagip mo tinagawid. Pinanawan mi ti asawak, mama. Nasayaan no kasta. Baybayan na kami nga giina. Maano usak tipisin ko. Ngam pampanunuotag dagiti anak ko. Adda kayon diti balay. Saan yun a problemaan ti makanyan? No kayat mo, dito'y kayon nga agnaad. Mama. Asino kumapay ti pangipatawidan mi iti day ti abalay? No saan asikaburidan mi? Sika asaan anak kaadal? Kukwam daytoy, Erlinda. Kukwayo kadagiti anak mo. Agawi da, tamapan ko sa rungkaran ni tatang yo. Ibatin na kami dito'y balay da lolo kan lola. Agsubliak matlaang. Saan ka di ako nam? Akayat mo tiagyan dito'y? Una, nukadwada ka. Mapan ko lang sa rungkaran ni tatang yo. Agsubliak matlaang adagos. Ano ba yan nagsubli ka pa lang dito, ha? Agasaw ta. Saan ka mabalin abaybayan? Kabalak ti agbyag nga urayawang kayo. Nawatam? May mayat pekit di ano ag may saak. Tamaramid ko ti kayat ko. Arman. Iso pumanaw kan? Saan ka mabalin a panawan? Pumanaw kan kunakmet. Saan kayo kasapulan? Apay, anya ti mapaspasama kada kayo di tabalayo, Erlinda. Agap-apa kayo manan ka ni Arman? Binarsaknak. Iso api manawag. Ay, apay nga min ang nagsubli ka pa'y laeng, kat nagawid kayo lang aruden nga agiin na iji lugar yo. Asawak ni Arman. Katjak mabalin, abas talatan panawan. Ay na, uray anya ti araramidem, saanan nga agbalbaliw pa'y. Apay nga min ang nagsubli ka pa'y laeng. Arak mo't laeng, tinapatagkan kwa na. Ituloy ni nanang yu ti ag-eskwela, tapno mayat to ti panagbiagyo. Puno ka di, nanang. Agiskwela kamot akas kada kami kadagiti adding ko. Juan, ituloy ko, jayjak nalpas iding at adalak. Agbalintumot ang maestra ni nanang yu, akas kanyak idi. Mamto nga rudon at iawag mintukan ka, nanang. Mama, amin kami kadi kadagiti anak ko. Kat pagadalan nyo kan ni Papa. Katuan anya pa'y ngay. Pangusaran mi ngay ti kwartami kan ni Papam, no saan mi agastusan para kada kayo. At dapay mat dagiti kakamsat mo anak kasagana at tumulong kan ka. Agamanak, Mama. Nasaya at kayo unay kanyak. Kan kadagiti anak ko. No idi pa'y kumaan nagawid kayo. Saan mo kumaan napasaran dagita anak karo at tuok? Itidan na ti asawam. Danda ni akon malpas iti kurso, Mr. Lonely. Saan kamin ang nagsinubyan kini Arman? Nga maging gaita, mamartak pa'y laeng. Daytoy man ti kapadasak, to'y pagayam mo, Erlinda. Erlinda pagayam ko napintas daytoy pakasaritami ti biyag, ket pakapidutan iti adal dagiti dumdumngeg. Dagiti naganak ket naganak dalatta. Nga uray pa'y no kasano kadagsen ti basol dagiti anak da. Si dadaan da amang pakawan kadakwada. Saan met basta-basta serken ti biyag ti panagasawa. Tadakkel a responsibilidad dayta. Ken nasken adenggan ti balakad dagiti naganak sakbay aserken ti biyag tinaasawaan. Sapay lako ma, tagbalbaliw metten nila kay mo.
Bueno papagayam, maingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Erlinda iti probinsya ti La Union. Tampok dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kaniti mat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.